Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 15 a neu 1 pan 8na sungah Topa Jesu in ah i upnate gamtatna tawh hoihtakin i lahkhiat ding hong deih hi. Aman hih Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, keimah in lenggah gui taktak ka hi a, ka Pa in lenggah gui lo neipa ahi hi. Kei tungah a gah lo hiang peuhmah a sattan ding hi. A gah hiang khempeuh tampi a gah semsem nadingin a hahsiang ding hi, ci hi. Topa Jesu in ah lenggui ahihna, amah tawh kizomte pen gah gah ding cih a deihna hi. Tua ahih manin ah ei Topa Jesu tawh kizomte in ah bangci bangin ah gah i gah hiam, kingaihsun ni. Lai Siangtho masa Sawltak a lian 9 a neu 26 pan 31na sungah en le hang, tuni a sim Lai Siangtho masa sungah Saul panin ah Paul a kikhelna thu i mu hi. Amah in ah nakpi takin ah gah a gah ahi hi. Bang hang hiam cih leh, Jew minam in ah a om laitak Topa Jesu a up ma in ah Khristiante a bawlsia hi. Ahi zongin ah Topa Jesu a up khit ciangin zong a upna pen tua bangin ah kemcing lo in ah mite tungah pulakin gupkhiatna lungdamna thu va tangko ziahziah ta hi. Tua ahih manin ah mithatpa, Khristiante a bawlsiapa ahih manin nungzuipite in a muh ciangin zong kihta hi. Ahi zongin ah Barnabas in ah amah pen a kikhel takpi hi ci-in ah nungzui dangte tungah teci a pan ciangin ah nungzui dangte in zong amah umin muangin nungzuipite khat lakah late apostle ci-in ah nungzuipi in ah zong na kihelsak hi. Peter in ah amah tungah khutngakna na nei in ah nungzuipi lakah na kihelsak hi. Tua ahih manin hih Paulu nuntakna en leuleu ni. Amah in ah gah tampi a gah hi. Topa Jesu tung panin a hiang a ngah khit ciangin ah amah tung panin ah na semkhia in ah a theihna a upnate mite tungah a pulakkhia ahi hi. Tua leh tuni eite khat ciat in ah zong bangci bangin ah i upnate teci pang hiam? Tuni in ah Topa Jesu in ah kei in lenggui ka hi hi, ci. Kei tawh a kizom lote in ah bangmah sem thei lo ding hi. Kei lo in ah bangmah na sem thei kei ding uh hi zong ci hi. Tuni in ah hih i leitung thu in ah i nuntaknate ah zong en ni. Sa lah sa lo, vot lah vot lo ci om thei lo hi. A diakdiak in ah tu laitak kumpi nasem huan thante bangin leh CDM a lut le a lut lo nam nih om in ah a kikal ah om cih kuamah om thei lo hi. Hih galkapte i thuman lo a a nasepnate a panpih tengin ah CDM lut lo in ah, ahi zong thuman thutak a deih tengin ah hihte khutnuai ah na sem nuam lo ci-in ah CDM lut in hih nam nih bek om hi. Pawlkhat khatte in ah a kikal ah om ding cih ngaihsun in hihte pen thu a ngaihsun thei lote. Ahi zongin ah CDM a lut thei lo ding phuaih khat bel om veve hi. Mipi ading na a sep manin ah a lut thei lo zong pawlkhat om. Galkapte ah hoih a sa ahi lo hangin ah zong tua bangin ah amau i nasep panmun tawh kituak in ah a lut nading a senpi lo zong om hi. Ahi zongin a senpite in ah teel ding kul a, koi lam teel ding, mipite in zong koi lam teel ding, thuman thutak teel ding maw, ahih kei leh migilo lam, mite bawlsiat ding lam, a hoih lo lam teel ding, hih khensat ding kisam hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho ah zong Topa Jesu in ah lenggui tawh kizop kei leh kei loin bangmah na hih thei kei ding uh hi ci. I kizopna ahi Topa Jesu tawh i kikhensat leh bangmah i ngah thei kei ding hi. Tua mah bangin eite in zong i nuntakna a sia pha i khentel theih kul a, i khentel khit ciangin hoih hi i cih pen i zuih kul ding hi. Tua ahih manin ah hoih hi i cih nak leh leitung thu ah zong hoih hi, hih man hi i cih pen zui-in i nuntakpih ngam ding kisam a, tua ahih manin ah tua leitung thu ah na hoih i hih khit ciangin i kha adingin zong na hoih a kizui thei pan ding ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah kei in thuman thutak ka hi hi, lampi ka hi, nuntakna ka hi a cih tua hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah gah i ngah hiam? Kei koi munah ka pai hiam? Tuni in ah lenggui i hih leh a zung maw, a teh maw, a gah maw, kei koi munah kihel ka hiam cih kingaihsun in ah i nuntaknate ah gah tampi a gah dingin ah i hanciam ding kisam hi. Tua ahih manin thuman thutak i theihna, i upnate, i gamtatna tawh i zuih ding kisam a, tuate i zuih khit ciangin ah gah a ngah ahi pan ding hi. Tua hi leh Topa Jesu a deih tua ahi hi. Ahi zongin ah i upnate, i theihnate pen gamtatna tawh i lah kei leh gah a gah lo hiangte tawh i kibang ding a, tuate kisattan ding hi ci-in ah tuni Lungdamna Lai Siangtho sung theisak hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah tu-in ah thuman thutak i theihna, i upnate zui-in i gamtatnate tawh lakkhia in, tua sungah lungnuam taka a nungtate Pasian deihna zui-in lenggah gui tawh kizomin gah tampi a gahte hi ding, Topa Jesu tawh kizomin gah tampi a gahte hi ding kisam hi. Tua ahih manin bangci kizop ding i hi hiam? Thungetna tawh kizom thei hi, piakkhiatna tawh kizom thei hi, thupha bawlna tawh kizom thei hi, itna kilahna tawh kizom thei hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih hiangte, a kungte, a zung tawh, lenggui tawh kizomin ah gah tampi a gah zote ahih nang hanciam ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.